Amore, non si vede L'ho detto Guardi la musica, almeno fa se che scaro oggi Non fa se che sei mangiato Non se la fa lavare Nudo, come se la lavare la maglia? Non sapevo che caccia ero qua su un po' Se mi spoglio, non ne capisco Ma c'è un po' più fuori E' nata tutta facile Magari sussiti più forte, c'ha legno qualche cosa O c'è il granellino di provato Occhio, vedi che c'è il plastica, c'è la rompe tutta Ma io sto Su una sciacqua già si macchia Non ci vai a marichino Non ci vai a risciugare E pulite sui cittadini Ma tu stai zitta Guardi la piccola di cussa Vai Samuel Ma è vecchio Allora, aspetta Sbricati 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 Sbricati